Iya ko takkappung yasengnge ajjala tidak bisa maju dan tidak bisa mundur. Sedetik pun tidak bisa. Iyana takkappo labeni, makanya sebelumna takkappo berusahaki. Jangan engka makkeda to mate, malasami bawang. Mega pakkasiwiang deni pakau. Apa nasuro makkeda mangajiki na sideppiku. Iya, ganti-gantian mengaji. Begitu kita mengaji, saja juga mengaji, mengikuti. Sikomoro naseng mengaji, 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 lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Oh, luar biasa. Ternyata 40 taung mancaji guru mengaji. Jadi apa yang menjadi kebiasaan kita, insya Allah itu mati bawa mati. Itu. Jadi perlu kepada lisu manawa-nawa mappikiri makkeda dunia ini adalah bukan tujuan selamanya, tapi ada akhirat tujuan kita ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sidang jemaah subuh yang dirahmati Allah, dalloni meng to sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena, kemanni mokkisi pada nappi totoreng maddepu-depungeng ri onrong mabarakkae. Dellengengkatta sangadinna papole siaga igana deceng, termasuk salat subuh. Dan alhamdulillah di magi-magi deceng engkai papole tiwi mancaji wilalang tama di surga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Sidang jemaah subuh yang dirahmati Allah, ri lalenna atuo-tuongetta iyawe engka toro tau mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Di sisi lain, engka to tau massakkarengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga iyaro pangkaukenna tauwe maddupa-dupa to. Nike siddi pammase maraja tu narekko nakkaki ijello ri Puang Allah Ta'ala mancaji tau mateppe. Iyako engkai siddi ata najello Puang Allah Ta'ala mancaji tau mateppe, insya Allah degaga pakkasiwiang marejjing ipagau. Itulah orang yang beriman. Makanya dalam Al-Quran itu setiap ada perintah turun, yang pertama dipanggil itu adalah orang yang beriman. Termasuk melaksanakan puasa itu, iya mariolo yobbi, "Ya ayyuhalladzina amanu." Hai sininna to mateppe'e, kutiba alaikumus siyam. Ewajikako mennang ro mappuasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Pada toha ewajikenna to maddioloe. La'allakum tattaqun, mammagi-magi mancajiki tau mitau ri Puang Allah Ta'ala. Itulah kelebihan orang yang beriman. Setiap ada perintah turun, yang pertama dipanggil adalah orang yang beriman. Yobbi makkajuma to mateppe'e tomi, mappuasa to mateppe'e tomi, massempajang to mateppe'e tomi. Magi na to mateppe'e pertama dipanggil ketika ada perintah? Jawabannya adalah orang yang beriman itu adalah mudah melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya yang hadir pada subuh ini patut kita bersyukur kepada Allah. Melo mani ijaga madeceng itu teppe'e. Karena iman ini kadang keluar, kadang bertambah, kadang berkurang. Ya. Iman manusia seperti kita ini adalah bisa zada au yanqus, bisa bertambah dan bisa berkurang. Inilah pentingnya menjaga iman dengan bagaimana? Insya Allah perbanyak berzikir kepada Allah, menjaga iman dengan cara banyak menambah ilmu, mendengarkan dakwah seperti ini. Ya. Nasaba ero teppe iya ko de'ne bolo-bolo akan keluar. Maderri takkajennaki tu mite bali bolata, takko galakna, takko madising-disinna, wettunna masagena, waramparanna luar biasa, tapi de nulle sellu e ko masigi. Takkajennaki mitai, masaraki mitai. Kedelangka toro kasi tau ro de namemmite masigi. Padahal watakkena luar biasa, sehatnya luar biasa, kayanya luar biasa. Tapi tidak ada iman pada dirinya. Pada akhirnya susah, berat melaksanakan perintah Allah. Kita ini orang pilihan, sini teman-teman lebih ke hadirin. Kita ini orang pilihan. Sehingga hadirin wal hadirat dirahmati Allah, iya ko engka te mateppe ri Puang Allah Ta'ala, yakin dan percaya akan juga beriman adanya hari akhirat. Sisala tu iya ko mateppe tauwe seri monrinna Puang Allah Ta'ala sibawa ko de. Iya ko engka tauwe mateppe ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, akhlaknya dia saja berbeda dengan orang yang tidak beriman. Ya. Padahal narapi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kaifa takfuruna billah?" Kenapa engkau kafir kepada Allah? "Wa kuntum amwatan fa ahyakum." Kita ini dulu sebelumnya kita ini dimatikan oleh Allah. Ya. Pura kitu mate. Terus summa fa ahyakum, sekarang kita ini dihidupkan. Summa yumitukum. Nainappa matu ipalisu manaki ri pammasena Puangnge. Aja lalo gaga tajeng alena tu manennungeng. Mo pekko jagona tauwe, silampe-lampena umuru'na Nabi Nuh, 950 tahun, beliau pun juga kembali menghadap Allah. Sikanja-kanjana Nabitta, to ripili-pilina Puang Allah Ta'ala, dia pun juga kembali menghadap Allah. Orang nomor satu Indonesia, siagani lisu ri pammasena Puangnge. Jadi dunia ini seperti apa? Besini teman-teman bikin kayak jadi. Rasulullah menggambarkan dunia ini seperti terminal. Maga terminal e. Mo pekko ballona terminal e, mo pekko kanjana terminal e, tidak ada yang mau tinggal di terminal. Semua akan siap jalan. Menunggu mobil. Tuli tajeng meniro melo, lagu makkeda melo ka lokko, melo ka lokko. Selalu begitu. Itulah dunia, hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Seperti terminal. Secantik apapun terminal, semua orang mau jalan. De gaga melo mundur matteru ke terminal. Sama dengan dunia ini. Sama dengan orang yang hamil. To mattampu'e narekko narapi asera ulenna, masara yakko de najaji anakna. De napaja mappikkiri, narapini je asera ulenna. Maji kasi de namelo massu anakku iye. Dia itu harus keluar, dia harus tinggalkan itu alam rahim. Menuju ke alam bumi ini. Di alam dunia ini siap, insya Allah. Makanya sebelum meninggalkan terminal, pakanjaki pengatata. Di bulan Ramadan ini kesempatan beramal. Selama narengi Puang Allah Ta'ala umuru, sebenarnya narengi itu kesempatan makkawa. Kalau Rasulullah saja amalannya luar biasa, tahajudnya sampai 4 sampai 5 jam, kita berapa jam? Kalau Rasulullah tobatnya lebih dari 70 kali sehari semalam, kita tobatta berapa? Manessa-nessa Nabitta, "Ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar." Nabitta yaddampengi dosana mappura laloe sibawa mangoloe. Tapi Rasulullah tidak berhenti. Seringkali dia membaca, "Astagfirullah wa atubu ilaih, astagfirullah wa atubu ilaih." Ale malebbina Nabitta. Kita ini hampir setiap hari dosa. De namo makkukue, Pak, itu massu pole bolae, natania dosa ipagauki. Massuki pole bolae dosa, lassuki pasae dosa to. Tapi engka-engka na cedde makkukue, Pak. Apa iyaro pasae taniani dilaui. Jokka-jokkani pasa makkukue. Saya biasa gambarkan sekarang ini, sebenarnya nappitanni Puang Allah Ta'ala suruganna lino. Jadi, nappitanni Puang Allah Ta'ala gambaranna suruga makkukue. Yako biasa tengkalinga gurutta narampe makkeda ero matu ko suruga, matte'na to makkeda meka manre akko tappengka. Iya makkukkue to mattelepon mani, lesu bale. Oi, tappengka. Oi, kurir. Lesu bale. Oi, tappengka lesu balewe. Iya. Makkoro beneku, Pak, mattelepon. Wih, tappengka si lesu bale. Tapi dunia ini harus dibayar. Iwaja. Tapi ko seri monri, Bos, sekalian, iwaja ga? Okko lino iwaja memenni. Tuh. Iya, ko okko lino to mappesan nasu bale, nasu sapi seumpamanya, wette bale, harus dibayar di dunia. Tapi seri monrina Puang Allah Ta'ala, kalau Anda mau hidup seperti ini dengan surga, maka sekarang dibayar memang sebelumnya. Ma-DP memang ni mau gue. Nasaba magai okkomi lino tauwe makkamala. Jadi di mana tabbuluta magala, tabbuluta madising. Pangka to biasa to makkeda, "Taro meje jolo." Yako matoa na matu sigarusu na massempajang, kenroki beruntung to matoa sigarusu massempajang. Kenroni, amo uttu na tennulle to mewai. Paringerrang si liweng-liweng. Coba, tentu biasa manekki tu mita tomatoa. Amo rokokna kasi de to nanulle sukku, ya penting rokokmu. Sujui makkotoro dan namo ulu najo teppa. Kenapa? Faktor tua. Jadi tabbuluta magala. Makanya saya biasa bahasakan seperti ini. Masa muda adalah masa yang paling indah untuk beribadah kepada Allah. Kita buluta magala. Dulu rumah saya jauh dari masjid. Alhamdulillah, ko subui, ko terlambat-lambat cedde, to lari, Pak, magala mukki to. Ini. Jadi aja nengka pakir maka taro meje jolo. Uppanna. Aja kamma tu ditaja tau mojo, taja mojolo, na degaga mattaja la tuli supa masena ponge. Apalagi makkukkue amateangnge, Bu, canggih. Secanggih-canggihnya sekarang dokter, canggihnya sekarang obat, lebih canggih lagi sekarang kematian. Dia mulai mi Puang Allah Ta'ala. Inaro ko Cina sekarang lagi viral ini. Orang yang sudah meninggal itu diawetkan, Pak. Dia sekarang ini berusaha mencari bagaimana menghidupkan orang yang mati di Cina. Begitu orang pada tahu bahwa okko Cina makkukkue ko engka tau mate, nakkurege pekko carana tuo, iyaro ko engka si tau mate, banyak orang mendaftarkan orang yang meninggal di situ. Sama lagi, dia berharap dihidupkan kembali. Cina. Tapi saya berpikir, de to pulangi, Pak, de pola tu Cina. Magi nengkero to matemi yala sarani patuo, oloi naro tutu yala sarani de namate. To, malliwengi. Manengkero to matewe yala sara, pekko carana natuo, itu siko iya. Iyanaro tutu yala sara, aja namate. Itu. Tapi tidak akan mungkin. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Iya ko tajkeppun yasengnge ajjala, tidak bisa maju dan tidak bisa mundur. Sedetik pun tidak bisa. Iya na takkappo labeni, makanya sebelumnya takkappo berusaha ki. Jangan engka makkeda to mate, malasami bawang. Mega pakkasiwiang de nipagau. Matoami, mega toni de nipagau. Ini untung sekarang kita ini, alhamdulillah. Iya. Nah, selanjutnya hadirin dirahmati Allah. Setelah kita tinggalkan dunia ini, kita dibawa ke mana? Ini siap mati. Kita akan dibawa ke alam kubur. Alam kubur itu apa? Alam barzah. Apa itu barzah? Menunggu, menanti. Apa yang dinanti? Menanti kedatangannya dunia kiamat. Makanya beruntunglah orang yang pertama meninggalnya dalam keadaan husnul khatimah. Berusaha supaya meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Bagaimana cara supaya kita ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah? Yang pertama, perbanyak berdoa, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah, husnul khatimah. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah." Eh, Puang, pancajiangnga amatekku iye kasi mate ri madecengnge. Meki lo masigi na to mate. Sempajaki na to mate, mappidatoki na to mate, massidekkaki na to mate, mabbage sekke na mate. Jauhkan kami dari su'ul khatimah, mati dalam keadaan tidak baik. Mappabbitte na mate. Mappallaga jangkerre na mate. Lagi jual sabu-sabu meninggal. Hati-hati. Ya, mateang itu de napile wettu. Tengnga benni, de nakkada araweng, de nakkada ele, tengngasso. Degaga. De napile umuro. Engka lalo kasi depa najaji namate, yasengngi mate laleng pettang. Coba. Engka to silalona jaji namate, de nametta mate toi kasi indona. Saya sudah dapat itu, Pak. Silalona jaji anak e mate, tidak lama kemudian mate toi kasi to memang anak e. Makkoro ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Engka toro kasi mammula di badda-badda namate, ladde nasarana itu matoanna. Engka toro SD namate, SMP namate, SMA namate, engka toro sampai 100 tahun namate, engka to mangingngi ki mite cia mate. Uppanna mate itu matoanna. Coba sekarang. Maderri makkeda kiri te ladde lasana yanu, sementara ki anu magala. Wih, mangke tu magala e mate, engka tu malah turi badda mupi. Madda picu, de lebih mate. Itu semua pengaturannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, amatiangnge naturu tu Puangnge. Jangankan amatiangnge, Pak, monro darana lagi makkunrai naturu Puangnge. Engka toro kasi we, nappa sitau purana botting, alhamdulillah, monro darani. Engka toro ma-DP. Ma-DP. Jaji memang ni nappa mannikah. Engka toro na kocci-kocci mi, weh, jaji si. Coba. Ini semua diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ada apa dengan alam barzah? Nah, jadi aku, kita berusaha sebagai husnul khatimah. Yang kedua, selalulah beramal kebaikan. Magai, iya tu kuturi decengi pagau, iya tu matu tapagau narekko meloki mate. Aga mancaji biasa waktu tatuo, iya tu insya Allah tabawa lisu pammasena Puangnge. Kebiasa ceritanna gurutta Ki Haji Abdurrahman Ahmad. Engka naseng tau madang de napaja majjello. Jadi ditanai anakna. Kade dega je missengi nak matu nak jello ambo makkue. Kade de misseng kada aga na jello. Kade ngerang-ngerang gere na aga biasa na jama-jama tomatoae. Nasero amboku iya marommo nakocci kalukunna tauwe nasaiya natu. Kalukunna na tete najalloki tu. Hah? Katoro siapa aja rampa. Pakkandang. Hati-hati gitu di rumahku. Wah, pakkandang pale. Hah? Engka toro, subhanallah, saya dipanggil takziah, anaknya cerita sama saya. Makkeda iye tomatoakku sase, nasedding alena mate, nolli maneng anakna, na akkatenni maneng ku Korang. Nasuro anakna makkatenni Korang, nappa nasuro makkeda mangajiki nak sideppeku. Iya, ganti-gantian mengaji. Begitu kita mengaji, saja juga mengaji, mengikuti. Sikomoro naseng mengaji, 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 lisu di pammasena Puang Allah Ta'ala. Oh, luar biasa. Ternyata 40 taung mancaji guru mengaji. Jadi apa yang menjadi kebiasaan kita, insya Allah itu mati bawa mati. Itu. Jadi, perlu ki pada lisu manawa-nawa mappikiri makkeda, dunia ini adalah bukan tujuan selamanya, tapi ada akhirat tujuan kita ini. Meninggalnya orang itu bukan meninggal selamanya, tapi meninggal adalah mengawali kehidupan selanjutnya. Alam barzah. Alam barzah itu apa? Alam menanti, menunggu datangnya dunia kiamat. Jadi, ko alam barzah makkukkue, Pak, tabe, depa tu gaga tau tama suruga, de gaga, Pak. De gaga tau pattama neraka makkukkue. Engka maccuritangngi appona, makkeda, "Ada mi itu nak nenekmu di suruga makan buah apel." Makkeda appona, "Belum pi ada nenek masuk surga sekarang." Semua masih di alam barzah. Ya, inaro nakenna, "Amwatan fa ahyakum tsumma yumitukum." Setelah hidup ini kita akan dimatikan oleh Allah. Jadi tajeng ale mate, begitu kita mati pindah ke alam barzah. Alam barzah ini, hadirin wal hadirat dirahmati Allah, antara dunia dengan akhirat. Jadi itu yasengnge alam barzah, tania apa akhirat, tania. Karena dia berada di alam barzah antara dunia dengan akhirat, masih ada hubungannya orang yang hidup dengan orang yang meninggal dunia. Terutama anak itu tidak akan terpisahkan baktinya, tidak terhalang baktinya seorang anak dengan orang tuanya. Tidak terhalang. Justru idi tomatoae, tomatoatta tu perlu ipamegai ro pappedecetta lao ri tomatoae. Nasaba magai, beda waktu dia hidup. Waktu natuo kasi wedding lo mattarawe, wedding napamegai sempajanna. Mateni, de nanulle massempajangnge. Idi mani massempajang millau doangngi. De nanulle mangaji, idi nabaca-bacangi Quran, niatkan pahalanya. De nanulle massidekkai, idi namassidekkangi. Fa insyaallah. Ingat-ingat ki orang tuata ini. Di bulan Ramadan, sedekah. Ya, makanya keberuntungan yang kedua orang yang meninggal itu adalah meninggalkan anak yang selalu mengingat orang tuanya. De naga pada cilaka wettunna mopa tuo yallupai menni ko wijanna mate si. De si naingerrang. Makanya pentingnya anak kita diarahkan ke agama, Pak. Denaga pada-pada rugi siddi tomatoa siare-are wijanna de managa mingerrang-ngerrang tomatoanna. Mello doangngi nallupai tomatoanna, lebih parah lagi ko de metona sempajang. Ini makanya ustaz-ustaz kita, guru-guru kita selalu menyampaikan ini, arahkan anak kita ke sekolah agama. Arahkan anak kita menjadi penghafal Quran. Iya. Sisala tu, Pak, ya ko pura massikola agama na simako de, sisala. Iya. Saya boleh berkata, saya bersyukur dari sanawiyah, dari aliyah, pondok pesantren, sekolah tinggi agama Islam, alhamdulillah. Iya, lanjut S2, alhamdulillah, dengan jurusan agama. Dena paja isarai tomatoae. Maga bate sarai tomatoae? Saleng millau doangnga, dena paja millau doangnga tomatoae. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Apa turi wingngerrangi ro makkeda de wakkui wewennengngi tania akkuragana tomatoae pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu selalu kita ingat. Lao mabbalu kasi dena paja ningerrang wijanna assikola ko, assikola ko, macenni sappa dalle demi untuk anaknya. Bahkan ada orang tua, de namona wenni-wenni moto kasi sujud terri ri yolona Puang Allah Ta'ala. Untuk siapa? Untuk anaknya dia doakan. Coba. De namona wenni-wenni moto mattahajud, nakkattai mitu moto e kasi de natinro. Begitu bangun jam 3, jam 4, de natinro tu subuh. Ada apa? Ternyata moto i mattahajud ena. De tu gaga na mello doang ko tanai di mana na. Ih, siako masilessureng, iko maneng tu melo doang, de gaga lengngi. Coba dibayangkan, ternyata orang tua ketika dia berdoa, 99% doanya hanya untuk anaknya. Coba. De napaja melo doang wijanna, itulah orang tua. Sekarang timbal baliknya apa? Makanya di mana saya yakin semua di sini ada orang tuanya. Ada buku yang saya baca. Durhaka seorang anak yang hanya mendoakan orang tuanya hanya lima kali sehari semalam. Masih dianggap durhaka anak yang mendoakan orang tuanya hanya lima kali sehari semalam. Masih dianggap durhaka. Sampai ada yang bertanya, "Ya Ustadz, kenapa saya ini dianggap durhaka? Saya mendoakan orang tuaku lima kali sehari semalam." Apa kata ulama besar ini? "Betul kau doakan orang tuamu lima kali sehari semalam, tapi orang tuamu bukan hanya lima kali berdoa untukmu waktu dia hidup." Tatane-tane mutui, ko de tamateppe. Iyami ko de nassempajang cauna. Tapi ko massempajang, insya Allah. Iya. Jadi keberuntungan ini adalah apa? Orang yang meninggalkan anak, orang yang meninggalkan keturunan patuh pada agama Allah, pasti de to tu napaja ningerraki, insya Allah. Iya. Jangankan dia berdoa, bersedekah pun selalu dia ingat orang tuanya. Begitu dia bersedekah 10.000, ingat niatkan 5.000 untuk orang tua saya, ya Allah. Bersedekah 100.000, selalu berniat, "Ya Allah, 50.000 untuk orang tua saya." Iya. Ya, ko melo sireki pengorbananta, berapa pengorbanan kita untuk orang tua? Ustaz, 5 taung kasi wampi tomatoakku, amboku, nappa mate. 5 taung kasi ujagai. Betul. 5 taung idi tu ko yampi tomatoae, jagai tomatoae, ijagaimi menuju kematian. Tapi orang tua menjaga kita bukan menjaga untuk mati, tapi menjaga untuk sampai besar bisa sukses. Itu bedanya. Siaga tau bateta sini tomatoa bikin ke hadiri. Jadi makkukkuewe kira-kira kega niangka bateta mappedeceng ko tomatoae. Berapa kali ki berdoa, berapa kali sedekah untuknya. Sementara orang tua waktu dia hidup, pengorbanannya luar biasa. Assikola ko nak, sangadi cauka naseng mupaja. Lebbi reme kasi alena de nabbaju baru, yang penting maju baru anakna. Taro alena de natuju anrena, iya ko makanja mo anrena wijanna. Itulah orang tua. Coba. Ini kan luar biasa, Pak. Makanya orang tua itu adalah orang yang paling istimewa dalam hidup ini. Pekkoni kira-kira dicarata ye pappedeceng lo tomatoatta. Iya. Selanjutnya hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Setelah nantinya dunia kiamat, jadi tajeng mati. Ya. Tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Setelah kita meninggal, dihidupkan kembali. Tsumma yuhyikum. Itu. Jadi itu ko mate tau, de na mate matteru. Yampengngi di tau tuwe tale saro to mateta. Apa de na mate matteru tauwe. Cinampa mi te mate. Kega wettu tena mate, pallawangenna mi leppu e lettu i lemme'na. Iyami tu. Hah? Iya ko engka tau mate tette 7 ele, le lemma tette 1, 6 mi janna tau itu mate. Ya, ini sebenarnya sebentar sekali orang meninggal. Ya, itu sepengetahuan saya. Jadi kalau dia meninggal jam 7, dikuburkan jam 1, orang ini meninggal hanya 6 jam. Kenapa? Nasaba iya ko lo yantara to matewe, pengantar semua pada pulang, maka mereka itu dihidupkan, dibangkitkan kembali oleh Allah untuk selama-lamanya. Ada apa di alam barzah? Menunggu kiriman-kiriman doa dari anaknya, menunggu sedekah dari anaknya, menunggu pahala umrah dari anaknya, menunggu pahala haji dari anaknya, menunggu bacaan Quran dari anaknya. Itu. Itu. Makanya kalau ada yang berangkat umrah, okko Sidrap ini, Pak, luar biasa umrahna. Ada yang umrah mungkin setiap bulan. Ya, ingat, jangan tinggalkan Mekah sebelum berumrah untuk orang tua kita. Jadi ko maumrah ki kang, idi jolo, tidak boleh berumrah sebelum mengumrahkan untuk dirita. Nanti pindah niat setelah kita berumrah yang kedua kalinya. Ya, ko idi jolo berumrah untuk diri kita dulu. Besoknya lagi pakaian ihram, keluar dari tanah Makkah menuju ke Tan'im, malaco, nappa tama si mattawaf tujuh kali, setelah itu sa'i Safa Marwah, setelah itu tahallul, selesai. Untuk siapa ini? Ini adalah untuk orang tua saya almarhum. Besok lagi berangkat lagi seperti itu. Untuk siapa lagi? Untuk bapak ibu saya almarhumah. Woi, maga riona tomatoae, Pak. Iya ko tacannunnu tappengka, okko lagi lino, Pak, iya ko engka anakna lo sompe. Nengkalinga kareba imbang makkeda engka tu kiriman anakta, liwa riona. Itu, de to na siaga kasi angkana tapi liwa riona, we, engka si pakkirinna kasi anakku, ningeramo karo pole kasi anakku. Ih, apalagi ko mate tauwe, Pak. Di alam barzah, de na paja cannunnu tu mattajeng. Harapannya apa? Tiada harapannya kecuali pada orang yang hidup. Ina tu sabana de na mate massa-massa mate, nasa gurutta kali Sidenreng. Di? Coba na mate massa-massa maki, mega to mareppa. Tapi de na tu mate massa-massa maki. Artinya apa? Iyaro tau tuoe malai sara to matena. Jadi sebenarnya ko mipikkiriki, Pak, beruntunglah orang yang meninggal sekarang. Apa keuntungannya? Selama meninggalnya dalam keadaan Islam, beriman kepada Allah, keberuntungannya apa? Banyak harapan dari orang yang ditinggalkan. Itu. Apalagi ko pabbere jama, pammasigi. Tania bang anakna miloloangi. Iya. Ina mo, ya, masigi, massumbang ko masigi, setiap kali panitia minta sumbangan, setelah itu kirimkan lagi Fatihah. Ya, kita kirimkan Fatihah setelah orang-orang yang telah bersedekah di masjid kita ini, bacakan lagi Fatihah, begitu. Iya. Siaga tu hadir, bacakan Fatihah, luar biasa. Ya, ko pammasigi ki. Iya ko pappabbitte manu mi ai. Niga na mikiringki Fatihah. Appallaga jangkerri. Pabboto. Minta maaf. Iya. Jadi, intinya Intinya sining tomatoa malebbiku engka hadere, iyako mate moki mate madeceng, mega paddennuatta ko tutu ewe. Bakka tu, Pak, nappaki malasa. Informasi lewat media, telah meninggal ini, ini, ini. Ada yang kirim Fatihah. Maga paro kira-kira ko hiji kiringangi haji tomatoae. Pahala haji. Wuh, luar biasa. Ya. Inilah harapan kita. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbiku engka hadere, intinya talai sara aleta makkukue. Tabbuluna engka mopi ko ramalangnge, tala laloi sara aleta. Ko parellui aja tella tarawewe. Idi oranewe talai sara aleta, Pak. Selama tulle mopi doddo-doddo elo masigi loki mattarawe. Apa iya oranewe tu de niga diaseng mangella, pada itu macarepa. Daripada makkunrai kasi engka wettunna. Mo mello masigi ko narapi ero wettunna menre banderana, oh, tidak boleh. Haram masuk masjid. Kidi aga pi halangki. Iya. Idi makkunrai selama ada waktu datang ke masjid. Iya, makkukewe ama kampotta, lampue masiang, macawe masigi, kesempatan besar. Iya. Apa namo tu meloki mattarawe ko cappu ramalangnge. Itu na cocok. Jadi beda. Meraih berkah, jangankan Ramadan berikut, Ramadan ini saja desa ke dipaccappu moga ramalangnge we, apalagi ramalang pema diga jamina makkeda rapi. Coba. Ya. Oleh karena itu, sining tomatoa malebbiku engka hadere, mari kita meraih keberkahan di bulan Ramadan ini, perbanyak amal kebaikan. Ya, ko magalaki pagauki deceng, engkai dalle'na masawala, aja tamangingngi mabbere, aja tamangingngi mattulu padatta rupa tau, aja tamangingngi massidekka, massumbang, dan ingat zakat. Insya Allah semua ini akan menjadi bekal kita menuju akhirat. Mudah-mudahan napabarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, adampe-dampe ke wettuewe, nangka itu mancaji barakka ri idi maneng, terutama saya pribadi dan keluarga. Saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.